Mông anai kâo mơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah ruă ruê, ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan, ñu plư, mơdĕč mơdar kơ ană ƀuôn sang kơ ta ră anai. Yua anŭn ayŏng adơi ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, rơnŭk ta anai, ƀing ayŏng adơi met wa ƀuôn sang ta yua kơ tơlơi kơnap. Ƀuh kơ tơlơi arăng plư, laih dơ̆ng hăng tơlơi tañ tăm yơh kơ ta lĕ. Yua hơget, yua dah abih bang bruă ta ƀu thâo krăn ôh. Tơlơi hơdip wơ̆t sang anŏ kơnung djuai. Ană tring ta pô. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng mơdah hăng tơlơi ruă ruê phrâo hrơi tơm brơi kơ mơi hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, hmâo anih kơ pul đaŏ. Laih dơ̆ng, tui ñu hmâo dŏ sang krư̆ laih, pô anai ñu hlâo mă bruă ñu nao mă bruă Đồng Nai. Hiư̆m pă, ƀing pul Yuan plư ñu iâu hội Baptist, gah pul Yuan Hà Nội kiă kriê. Laih ñu dŏ pơ Đồng Nai dih, ñu mă bruă hiư̆m pă păt lĕ pơ anih ƀuôn sang, laih dơ̆ng tui ngă sang jơnum lĕ ƀuăn krơ̆ng hăng kơnuk kơna, hăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai anai hiư̆m pă ta ƀuh met wa. Tui tơlơi anai lĕ jing anih anai jing plơi ƀuôn Čroh Pơnan. Kơ tơlơi anai. Anŭn ƀuôn Čroh Pơnan anai ta ƀuh phung găp kơ juăt mơ̆ kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi bruă hăng tơlơi arăng plư. Hội Thánh Tin Lành ñu iâu Yêu Thương, laih dơ̆ng Hội Thánh Tin Lành Baptist, mơ̆ng anih Đồng Nai, kơnuk kơna cộng sản plư, laih dơ̆ng brơi mŭt păt klĕ sang anŏ ƀuôn sang hmâo tơlơi rơngai. Ta thâo laih kơ tơlơi đaŏ met wa. Tơlơi đaŏ ƀơi kơnuk kơna brơi, tơlơi đaŏ anŭn ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Brơi ih thâo anŭn. Ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu dŏ ƀơi hmâo sang jơnum, ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu dŏ ƀơi mơnuih lu ôh. Yua hơget hă pô ƀuôn Čroh Pơnan anŭn lĕ hlâo dih arăng ƀu hmâo brơi kĭ sang jơnum kơ pô mơ̆, ƀu hmâo pô hlơi ôh brơi kĭ kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Tơm kiăng pơkăl ñu kăn brơi lơi. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă lĕ, ñu mă dăng phung đaŏ ƀing dŏ sang krư̆ mơ̆. Ih ƀuh yơh. Ƀing dŏ sang krư̆ tui lĕ, anăn gơ̆ Phước, anăn gơ̆. Ba Net, Ma Net anăn mơnă gơ̆. Ih ƀuh yơh. Tui ñu mă bruă Đồng Nai tơm thun păt klĕ pơ sang, laih hiư̆m pă. Mŭt tơpul hiư̆m plư kơ ană ƀuôn sang. Ih ƀuh yơh. Ñu mŭt pih, kiăng mŭt tơpul kơ ñu tơlơi đaŏ anai yơh. Hiam. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh. Khă dah sang tơlơi đaŏ anai tŭ tơlơi đaŏ kơ pul Yuan hiư̆m pă lŏn ala ta rơngai lah. Yua anŭn yơh. Mơnuih ta hơdip yua kơ lŏn ala, mơnuih ta hơdip yua kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ta hơdip tơ̆ng čer ala anai. Pơ ta mơi tŭ ñu ta tŭt nao ngă mơtô ñu ta nao mŭt hĭ tơpul Yuan, Yuan ngă pơ sang ta 1 tỉ, 2 tỉ, ƀôdah sang jơnum hiư̆m pă. Sang jơnum nao pơtlaih ană ƀuôn sang ta mơ̆. Sang jơnum kiăng hmâo rơngai kơ ană tring ta mơ̆. Anŭn brơi ih thâo met wa. Hơnai lu pơmă arăng plư hơnai. Ñu ƀu dưi plư tah ƀing mơnuih đuč đač, ñu plư ƀing dŏ sang krư̆ sui thun. Laih ñu plư ƀing anŭn yơh. Tui iâu mơthưr kơ ană ƀuôn sang ayŏng adơi plơi pla ta pô. Anai tơlơi prăk arăng brơi tơ ñu hmâo yơh anai ñu. Tơ kơ mơi phrâo dŏ mă, mơi phrâo hmư̆ anŭn mơ̆ tơlơi ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta lĕ, anih lŏn čar Việt Nam ta lĕ. Tơpơngư, ta hmư̆ lu yơh. Kơ tơlơi arăng plư. Ñu plư liăn dih ƀu lĕ plư liăn dih plư. Hiư̆m pă ñu plư liăn prăk mơ̆ng blung ñu nao mă bruă Đồng Nai đuč. Ih ƀuh yơh. Mŭt hội anai, mŭt hội dih yơh. Anŭn yơh tơlơi đaŏ, abih bang, tơlơi đaŏ kơnuk kơna tŭ ư. Tơlơi đaŏ anŭn ƀu thâo djơ̆ kơ hăng jơlan pơhiăp Ơi Adai brơi ôh. Yua lu mơnuih laĭ kâo đaŏ, kâo thâo đaŏ đih, kâo thâo đaŏ. Pơ ih đaŏ kơ adih, kơ adih, ta mơ̆ kiăng hmâo sang jơnum prŏng, ta mơ̆ pơ mơnuih ƀuôn sang ih. Lŏn ala, kơyâo pơtâo, laih anŭn. Biă ta ƀu hmâo tơlơi hơdip kơ tŭ yua tơlơi đaŏ. Anŭn yơh hiam biă mơ̆ mơ̆ng met wa ih ƀuôn sang. Ƀu djơ̆ ih nao sang jơnum ih hmâo Ơi Adai, ih dŏ pơ sang ih hmâo Ơi Adai mơ̆n. Anŭn kơ mơi mơtă mơ̆ng ƀuôn ataih anih kơ bui, Jrai New Free anai mơthưr kơ ană ƀuôn sang brơi ih pơñen kơ lĕ abih bang bruă. Ih ƀuh yơh. Prăk ñu thâo abih, sang ñu thâo tơi. Pơ tơlơi lŏn ala ta, dram gơnam ta, hiư̆m pă. Ta hmâo rơnŭk rơnua mơ̆. Laih dơ̆ng kơ̆t kiăng ta hơdip lŏn ala anai, ta hơdip kiăng hmâo tơlơi rơngai. Ta anai dŏ sang krư̆ raih 10 thun ră klư̆, krư̆, đa 12 thun, đa 20 tŭm thun. Yua hơget ta dŏ sang krư̆ anai. Samơ̆ ta kơ lĕ mơ̆ng sang krư̆ laih, nao mŭt akŏ ñu dơ̆ng mơ̆n. Git gai ƀuh. Anŭn tơpul tơlơi pơhiăp arăng ruă ruê, ơi khua đưm đă ră hlâo dih pơtă kơ ană ƀôn sang ta. Ñu pơtă abih bang, hơnai mơneč arăng ngă, mă gă čŏng alê, hiư̆m pă, mă alê ngă krŏn gă, krŏn gă čŏng alê dơ̆ng mơ̆n. Ƀu hmâo phara Yuan plư kơ ta ră anai, ta thâo đah kơ tơlơi anai. Yua anŭn ta ƀuh đah laih kơ tơlơi anai ăt ta ngă mơ̆n. Laih đa lĕ ƀuh Yuan, ƀing tơlơi đaŏ hŏ lah arăng đaŏ Ơi Adai. Ñu hmâo ngă kơ ta ôh. Tơlơi đaŏ Yuan pian mật ngọt chết ruồi ñu laĭ yơh. Ih thâo mơ̆, mật ngọt chết ruồi. Yua lah lŏm ta hăng tơlơi djai mơnuih ta lĕ yua hăng tơlơi ia mih. Ih kơnăp prăk ñu plư hăng tơlơi prăk. Ih kiăng hăng tơlơi kơnuih, kiăng kơđi kơnuih ngă khua ñu plư ih brơi ih ngă khua mơ̆n rơnŭk ta anai. Anŭn dah ta kiăng kơ prăk ta ƀơ̆ng prăk pih, ta kiăng ngă khua kơ tŭ yua kơ ta. Ta anai hiam drơi jăn yơh ta ngă ih khua dŏ hmăng thŭ, ƀôdah dŏ pô dih, ƀôdah nao pô dih pô anai. Pơ ană ƀiă ta kơnung djuai ta, ƀôn sang ta ră anai, hiư̆m pă. Năng mơ̆ hă găp ha čô ta đôč ƀơ̆ng ngăn kơ ană ƀôn sang, ha čô ta đôč sum plư kơ ană ƀôn sang, tŭm rơbăn tŭm rơbâo kơ mơnuih djai yua kơ ta, ta ơ. Anŭn ƀu tŭ yua ôh met wa. Yua anŭn anai ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆ng anai pơ anăp ƀing ta brơi ih ră anai Yuan ñu rŭng prŏng pơmă ñu ĕp mơneč. Lu mơneč ĕp. Hơnai ñu thâo ñu plư ƀing tơpul đaŏ, ñu plư ƀing dŏ sang krư̆ tơlơi kơnăp, ñu plư. Ñu thâo laih ñu mă ƀing hmâo sang dŏ sang krư̆ ôh, hmâo găn tơlơi kơnăp ôh, anŭn tơlơi ƀing anŭn ñu ƀu dưi git ană ƀôn sang ôh. Ƀuh ñu mă ƀing dŏ sang krư̆ anai yơh. Ƀing anŭn kah ƀuh tơlơi soh ñu lĕ. Ƀing anŭn kah thâo git kơ ană ƀôn sang ñu hmư̆. Ih nao hmư̆ tah tơlơi đaŏ anai, tơlơi đaŏ adih. Ih nao hmư̆ ôh bruă đĭ čar, ƀu djơ̆ ôh ñu, ƀing đaŏ ƀu dưi ngă bruă đĭ čar ôh ñu lĕ, ƀu djơ̆. Đaŏ Ơi Adai đôč. Tơdah ñu lăng pơhiăp Ơi Adai ƀơi, pơhiăp Ơi Adai ñu mă hră Rôm tăm yơh. Črăn 13, ih lăng yơh. Anŭn ñu răk brơi ih. Ñu kăn răk abih lĕ mơ̆ met wa, ñu răk mă hăm krah đôč. Ih khŏm pŭ kơ kơnuk kơna. Ih ƀu yơh. Yua lah kơnuk kơna Ơi Adai dưm ruah kơ ñu, ih ƀu yơh. Pơ jơlan 6 hăng jơlan 7 anŭn ñu hmâo răk ôh. Pŭ năng pŭ, gưt năng gưt, tui năng tui, ƀu. Ƀu djơ̆ ôh pŭ ta thâo lĕ ñu sa čô kơnuk kơna, kơnuk kơna ñu lĕ ih kơkuh kơ rup trah ih kơkuh ih mơ̆. Ih ngă yang čư̆, ih ngă yang čư̆ mơ̆. Ih pơdjai mơnuih, ih pơdjai mơ̆. Hiư̆m pă. Kơnuk kơna anŭn ih tui gưt mơ̆. Ih anăm tui gưt kơ ñu ôh. Yua anŭn tring kơ tơlơi mơ̆ mơtă hăng tơlơi ruă ruê, lŏm ta tơlơi ƀuh kơ ƀôn sang hăng tơlơi mơdĕč mơdar kơnuk kơna Yuan rŏh. Anăm hưp ham kơ prăk mah. Ơ met wa, pap ñe. Anŭn kơ tơlơi prăk mah tơ ñu hăng tơlơi hơdip kơ ñu plư kơ ta pô ôh. Yua dah rơnŭk ta anai lĕ ta ƀuh ñu plư lu kơtrĕč yơh. Ƀu djơ̆ riêng kơ pă anih lŏn čar Việt Nam lu pơ Thái kơ kĕ mơ̆n. Pơ Thái đĕ ƀuh mơ̆. Tui mơi dŏ anih tị nạn anai tơnap tap sai huă kơƀah. Hra ngot ia prai. Hiư̆m pă hmâo đại sứ Việt Nam dŏ pơ Thái Lan anai ñu brơi ƀing sinh viên đại học tham quan hoặc du lịch pơ anih čar Thái anai brơi quà kơ ƀing tị nạn. Pluh tơm čô tơ ñu hlơi 7 hlâo dih. Lơ 3 tháng 9 năm dih. Anai lơ dua rơpăn laih. Hlơi 7 hlâo dih. Ih ƀuh yơh. Tơ ñu pô tăm ih nao. Cộng sản tăm yơh, ih ƀuh yơh. Tơ ñu brơi ih, ñu brơi ih mơ̆ ñu. Prăk 1 triệu, 2 triệu ñu blơi mă hơget, ih hơget, ih prăk ñu plư. Ñu nao ñu mă rup ih, ñu quay rup ih. Ƀôdah ñu tơña ih, mơ̆ng pă ih. Anŭn ñu lĕ. Hmâo mơ̆ ayŏng adơi mơi pơ Thái anai hmâo tơlơi Yuan pia xôn xao kơ tơlơi bruă mă anai lŏn. Ñu ƀu năng ôh, yua hơget lĕ ƀu năng lĕ. Ta thâo, ta khŏm pơđĭ, ta khŏm lĕ, ta anăm ƀuh ôh, hơget arăng pia arăng pơhiăp, či pia hiăp mă tơlơi anŭn lĕ, jing hại kơ ta pô. Dŏ tị nạn anai lŏm ta, ih ƀuh, ƀu djơ̆ arăng ƀu dưi ngă, ƀu djơ̆ arăng ƀu thâo anih, ih dŏ arăng thâo abih bang anih ta dŏ, ƀu djơ̆ ƀu thâo ôh. Samơ̆ ta mơdĕč kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu. Yua hơget, cộng sản lĕ ñu brơi Yuan pia arăng tha kôn tep, ñu bắt kôn tôm ñu dih. Ñu ƀu djơ̆ brơi ih đuč đač ôh hơdip kơ mơ̆ng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anai. Ñu kiăng lợi dụng đến cùng. Ñu plư lŏm ta kơ abih bang bruă. Mơnuih ta anai kơnơ̆ng dua kơtrĕč ta lĕ mĭt wa. Dua bruă ƀing mơnuih hưp ham. Ñu lĕ dua bruă. Mrô sa ñu lĕ mơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, mrô dua ñu lĕ mơ̆ng tơlơi prăk, mrô klâo ñu lĕ mơ̆ng tơlơi bơnai. Samơ̆ dua čô dua anai kơtrĕč dua mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă hăng tơlơi prăk anai yơh lĕ lu ta ƀuh. Ta ƀu thâo khă dah ta tŏng ten tơ mơ̆ samơ̆ ñu lợi dụng ƀông anai. Ñu mă dăng ta pô, pơhiăp dăng ta pô, plư dăng ta pô mơ̆. Tui kâo lĕ mă đet ană ƀôn čô kơnăn anŭn. Ơ ƀuh. Tơdah ñu mă ƀing Yuan mơ̆ng Hà Nội dih, ƀôdah ñu mă Yuan mơ̆ng Sài Gòn dih, ƀing miền Bắc mơ̆ trŭn pă, ƀôdah Thanh Hóa, Nghệ An trŭn anai hiư̆m pă. Ƀu hmâo pô hlơi tui ôh. Ƀuh ñu pơmă dăng ta pô yơh. Pơdah dăng ta pô. Yua anŭn ană tring ah, tơlơi mơi yơh tơlơi anai, lŏm ta, ta ƀuh. Anŭn mrô sa mơi mơtă kơ mĭt wa ƀing ƀôn sang ƀôn plơi pla, ƀôn sang anih ta jĕ. Kơ mơi dŏ ataih, ataih anai, ƀôn ataih anih kơpui, čar Thái Lan anai, mơtă hyu. Brơi kơ ană ƀôn sang ta thŭn blan ta mă bruă ƀing ih anăm lĕ luh kơ arăng plư ôh. Anăm lĕ hyu ôh, yua dram gơnam ta thâo ta hmâo tơlơi dưi ƀiă yơh. Samơ̆ tơlơi dưi kiăng ta hmâo ƀiă ƀing ta hmâo tơlơi hơdip. Ră anai hă ƀuh lu hơnai ñu ngă mơ̆ng ih tơlơi ih drao. Ih nao sa ih drao hiư̆m pă. Tơl blan hlâo dih, nao sa ih drao ruă tuam đôč kah đe lĕ ngoh đôč ƀiă đôč hlơr tơčan đôč. Nao hiư̆m pă rơblĕč pơbleh kơ djai hĕ ƀiă yơh. Video anŭn kơ mơi mơdah lơ̆m hlâo dih. Laih dơ̆ng bruă anai dơ̆ng kah anih kring pleh ra hiư̆m pă nao lĕ soi thơ̆n nao breh gơ̆. Ƀu thâo tơlơi pơčrâo tah ruă kơ sam jai. Brơi dŏ sang tơkơt hrơi djai. Ƀu yơh. Laih lu dơ̆ng mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ñu dưm bruă anai, dưm bruă dih, dưm bruă dih. Čang jai anai ñu dưm yơh, ih ngă bruă anai, ngă mục sư. Đa ngă pô truyền giảng, lu yơh ñu dưm đa anai. Tơ ih brư̆ brư̆. Ñu mông anŭn lăng arăng ƀu hmư̆ hiăp ih tah. Mông anŭn ñu pơdjai yơh, tơ ih mĕt wa. Anŭn tơlơi đaŏ hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ dŏ pơ adai hă. Anŭn lu arăng tơña arăng lĕ plơi hiam pă plơi hiam. Lŏn ala ta dŏ dŭm boh lŏn ala. Tơdah arăng tơña ta anŭn ta ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh. Yua kơ tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ dŏ pơ Mi, tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ dŏ pơ Prăng, tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ dŏ pơ Hà Nội ôh tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ dŏ mơ̆ng pran jua kơ ta pô, mơ̆ng bruă mă, mơ̆ng tơlơi pơmĭn kơ ta pô. Ơi Adai. Mơ̆ sĭt. Ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu lĕ ôh kơ anŭn nao wơ̆t jơnum pơ sang jơnum dih prŏng. Ơi Adai hmâo Ơi Adai lah. Ƀôdah kơ anŭn dŏ mơnuih lu dih lah hmâo Ơi Adai. Hmâo ôh. Pô hiăp Ơi Adai ñu pơtă, ta pô abih bang ta rĭm čô ta thâo. Pă ƀing ih nao hmâo dua tlâo čô kâo či tŭm bĭt. Ih ƀuh. Yua kơ ñu kiăng lĕ dơ̆ng. Laih dơ̆ng hmâo. Ƀing ding kơna Yêsu đưm dih ñu tơña mơ̆n. Pă plơi hiam ñu tơña. Ih lĕ brơi kơ mơi thâo. Ƀôdah ƀơi Ama ih lĕ pơdah brơi kơ mơi thâo. Yua anŭn ñu tơña ƀing ding kơna ñu tơña. Hiư̆m pă kơ Yêsu lĕ. Ƀing ih ƀuh kâo mơsĕ ih ƀuh Ama mơ̆n. Laih lĕ plơi hiam pă ih hiam plơi hiam dŏ. Đa črâo ngŏ yŭ năm đa pơ adai dih, đa pơ čư̆, đa pơ čar Mi, đa čar Prăng lui črâo plơi hiam pơdih ñu lĕ. Plơi hiam ñu dŏ mơ̆ng pran jua ih. Tơdah ih ngă klă lĕ ih sơbưp kơ lĕ dih. Khua Yêsu yơh ană Ơi Adai pô phŭn trŭn mơ̆ lăn mĕt wa. Djơ̆ mơ̆ ñu lĕ plơi hiam pơdih mơ̆ anai hmâo. Plơi hiam mơ̆ng pran jua ih ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ta kar kaĭ mơ̆ ta lĕ kiăng đaŏ kiăng mŭt tơpul anai kah hmâo găp. Mŭt tơpul anai kah hmâo prăk, mŭt tơpul anai kah hmâo sang dŏ. Ƀu djơ̆ ta đaŏ yua kơ prăk, ƀu djơ̆ ta đaŏ yua kơ sang dŏ ôh. Ta đaŏ yua kơ Ơi Adai. Ta đaŏ kiăng kơ hmâo tơlơi rơngai, ta đaŏ kiăng ană čư̆ čan hmâo tơlơi pơklaih. Yua anŭn mĕt wa. Abih bang bruă tơlơi đaŏ ta kiăng hmâo tơlơi rơngai, tơlơi yôm abih bang. Anŭn yơh kơ pơhmutu ñu pơhmu hră, pơblang kơ tơlơi yơh lĕ. Kơ tơlơi Yuan pia truyền thuyết anŭn arăng pơhmutu. Hiư̆m pă? Ră arăng lĕ ruă rơwe kơ tơlơi hmâo dua čô ayŏng adơi kơ ñu. Ama ñu brơi dua sa rơkăk prăk klang. Sa čô lĕ thâo blơi dram gơnam đĭ biar tui. Pơ sa čô hiư̆m dơr hĭ kơ. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Ha čô anŭn huĭ yơh. Dăp abih bang. Ƀu brơi ană ƀôn sang hmâo tơlơi rơngai. Pơ ha čô hiư̆m pă. Ha čô anŭn pơdah. Pô ƀai hmâo tơlơi mơyun thâo gir, lĕ thâo ngă bruă pô anŭn yơh. Pô ha čô anŭn ƀu kiăng ôh, kơnơ̆ng kiăng ƀơ̆ng pĕt đôč. Ƀu hmâo pha ria lĕ. ană ƀôn sang ta anai dŏ čang rơmang. Kiăng kơ hmâo đu ƀuh, anai Yuan brơi ñu hŏk yơh. Anŭn kâo tơlơi čun tơm anŭn mĕt wa, ta ƀuh klă thâo pơmĭn kơ tơlơi anai. Lăng màn hình hlâo yơh anai.